בעזרת השם יתברך הייבן מיר אן מסכת מועד קטן דף ט"ו. אונז זעמיר אריינגעפארן דא מענין הלכות יום טוב, אז אבילות גייט נישט אן אין יום טוב, וועמיר דא אריינפארן אונז וועמיר האבן נאך דרייצן הלכות אין הלכות אבילות. ווייל דער רבי זאגט אבער אין שיחות הר"ן אנהייב שיחות הר"ן אז מ'זאל זיך נישט צו אריינטוהן אין הלכות אבילות ווייל די מחשבה האט א שטארקע כח, יעצט וועמיר עס פארלערנען מער ווייניגער מ'זאל פארשטיין. די ערשטע הנהגה וואס א אבל דארף טוהן, אבל אסור בתספורת. מ'האלט נאך דף י"ד עמוד ב', צוויי שורות אונטן. שי דו'סט ציילן, עסט מאכן נאמבערס אין די גמרא און נאכדעם וועל איך פארהערן סוף דף, וועל איך איבערגיין אלע דרייצן הלכות. ווייל מען גייט לערנען דרייצן הלכות פון אבל, און יעדע הלכה גייט מען פרעגן וואס טוט זיך ביי מנודה אויב איינער איז אין חרם, און וואס טוט זיך ביי מצורע. סאו מען דארף האלטן קאפ דרייצן הלכות אויף אבל, א מנודה, איינער וואס איז אין חרם, מארגן גיימער רעדן ווער גייט אריין אין חרם, ס'איז מארגנדיגע שיעור. אבל אסור בתספורת, א אבל טאר זיך נישט אפשערן, ווי זעסטו עס? ווייל מדקאמר להו רחמנא לבני אהרן אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר אהרן'ס קינדער. גוט מארגן יענקי. נאכדעם וואס נדב ואביהוא זענען נפטר געווארן. ראשיכם אל תפרעו, לאזטס נישט וואקסן, עטס דארפטס נישט לאזן וואקסן ענקער האר, איז מכלל געדרינגען דכולי עלמא אסור. שטימט? פיין. דף ט"ו, וועלן מיר שוין אריבערגיין אין וואס טוט זיך מיט א מנודה און מיט א מצורע. מנודה און מצורע, מה הן בתספורת, איינער איז אין חרם, דף ט"ו, יענקי, די אויבערשטע שורה. מ'גייט יעצט רעדן דרייצן הלכות וואס א אבל דארף, טאר נישט טון, דארף טון, און די גמרא וועט אלץ פרעגן וואס טוט זיך מיט איינער וואס איז אין חרם מיט א מצורע. איז תא שמע, מנודה, געווענליך גייט די גמרא פרעגן עקסטער מנודה און עקסטער מצורע, דא פרעגט עס די גמרא צוזאמען ווייל די תשובה איז צוזאמען. תא שמע מנודין ומצורעים אסורים לספר ולכבס, איינער וואס איז אין חרם און איינער וואס איז א קרעציגער טאר זיך נישט וואשן די וועש און טאר זיך נישט שערן, פיין. גייט די גמרא ברענגען מנודה שמת, אקעי אז מ'רעדט שוין פון די ברייתא לאמיר שוין זען די גאנצע ברייתא, מנודה שמת אויב איינער איז אין חרם און ער בעט נישט איבער די רב, מ'וועט מ'וועט זען די מארגענדיגע דף אויב איינער איז א מחוצף פאר א רב, ער פאלגט נישט די דין תורה גייט ער אין חרם, ער בעט נישט איבער דעם רב און ער איז געשטארבן, איז בית דין סוקלין את ארונו, מען פארשטיינערט זיין ארון, רבי יהודה אומר לא שיעמדו עליו גל אבנים כגלו של עכן, נישט אז מען מאכט א בערגל שטיינער אזוי ווי מען האט געמאכט מיט עכן, געדענקסט די מעשה מיט עכן? ניין, לערנסט נישט קיין נ"ך? אנפאנג די ערשטע מעשה אין נ"ך, אין יהושע, יהושע איז אריין געגאנגען אין ארץ ישראל, און מען האט איינגענומען יריחו, דארט איז געווען, יהושע האט געמאכט א חרם קיינער זאל נישט נעמען פון. פון זייער געלט נאך פאר יריחו. ווי איז געווען עי? און ס'איז געווען איינער וואס האט אוועק געלייגט א שיינע שיינע פערפל שאל, און ער האט מועל געווען די חרם, און ס'איז געווארן נאכדעם א מגיפה, האט מען אים פארשטיינערט, מען האט געמאכט א גל עכן, לא כגלו של עכן, אלא בית דין שולחין ומניחין אבן גדולה על ארונו, מען לייגט א גרויסע שטיין אויף די ארון, ללמדך פון דא זעה איך, שכל המתנדה, ווער ס'איז אין נידוי, ומת בנידויו און ער שטארבט ווען ער איז ווען ער איז אפגעשיידט פון פון כלל ישראל בית דין סוקלין את ארונו. שוין. סאו אידן עטס געדענקען. תספורת, זיך אפשערן, א אבל טאר זיך נישט שערן, א מנודה טאר זיך נישט שערן, און א מצורע טאר זיך נישט שערן. די צווייטע הלכה, אבל חייב בעטיפת הראש. אזוי פלעגט מען דאך גיין אמאליגע צייטן, פארצייטנס פלעגט מען דאך גיין מיט אזוי ווי א טלית, יא? איז היינט גייען מיר נישט אזוי, ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך אז היינטיגע צייטן סתם אזוי גייט מען אזוי ארום, איז א אבל דארף דארף אראפנעמען די די דארף זיך אזוי אינגאנצן אינגאנצן ארומנעמען דעם פנים. למעשה שטייט יא אין די אחרונים, קענסט זען א אינטערעסאנטע זאך אז דו גייסט מנחם אבל זיין תלמידי חכמים, זיי ווייסן וויאזוי צו זיצן, אז מען זאל אביסל אראפרוקן דעם הוט אזוי אזוי מער צו די אויגן, אזוי עטיפת ראש, א אבל. מדקאמר להו רחמנא אין תורה, אייבערשטער זאגט פאר יחזקאל, אייבערשטער זאגט פאר יחזקאל ער זאל טון געוויסע זאכן אז כלל ישראל זאל זיך אויפוועקן פון שלאף, ס'גייט קומען א חורבן, אז דיין ווייב גייט שטארבן און דו זאלסט גארנישט האלטן קיין אבילות, מענטשן וועלן דיך פרעגן פארוואס האלטסטו נישט קיין אבילות, וועסטו זאגן אז ס'קומט א חורבן ווייל די הלכה איז אבילות דארף מען נאר האלטן ווען יעדן איינעם גייט גוט און מיר איז געשען א אומגליק, אבער ווען ס'געשעט א חורבן, לאמיר זאגן עס איז געווען א וועלט מלחמה, נישטא קיין אבילות, נישטא, הערסט, מ'האט געשאסן דיין טאטע, מ'האט געשאסן. נישטא קיין שבעה, ס'איז גארנישט דא, ווייל יעדער איינער איז דאך אויפן זעלבן, אויפן זעלבן, איז די אייבערשטער געזאגט פאר יחזקאל, מ'וועט דיך פרעגן, וועסטו זאגן אז ס'קומט א חורבן, אז באלד נאך אביסל גייט יעדער איינער דארפן זיין א אבל, קיצור ס'איז נישטא וואס צו טון. סאו דארט פון דעם לערנט מען ארויס אסאך זאכן אז ולא תעטה זאלסט דיך נישט מתעטף זיין על שפם ביז דיין שנויץ ביז ביז די מויל מכלל האט געדרינגען דכולי עלמא אז יעדער איינער איז יא מחויב. סאו וואס טוט זיך מנודה מאי בעטיפת ראש? פריער האט די גמרא געפרעגט ביידע קשיות צוזאמען מנודה און מצורע, האסט באמערקט? יעצט פרעגט מען עקסטער. אמר רב יוסף תא שמע, שטייט דאך אין מסכת תענית אויב ס'גייט אריבער דרייצן בה"ב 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 פאר תלמידי חכמים, נאך א בה"ב מיט נאך א בה"ב מיט נאך זיבן, און ס'רעגנט נאך אלץ נישט, נו, מ'קען דאך נישט ווייטער פאסטן, איז די תלמידי חכמים והן מתעטפים ויושבים כמנודים וכאבלים, עד שירחמו עליהם מן השמים, נו, אז מ'דארף זיצן און זיך מתעטף זיין אזוי ווי א אבל און אזוי ווי א מנודה, זע איך פון דא אז א מנודה איז אויך מחויב בעטיפת ראש. גוט מארגן משה שמואל. מ'האט אנגעפאנגען יעצט דף ט"ו, הלכות אבילות, דרייצן הלכות, און אויכעט קוקן צו ס'גייט אן ביי מנודה און ס'גייט אן ביי מצורע. אמר ליה אביי, וואס די ראיה? אפשר דילמא מנודה לשמים שאני, דחמיר. איך רעד נישט, ווען אונז פרעגן מיר דא א מנודה, צו די מנודה דארף מאכן עטיפת ראש, רעד איך ווען בית דין לייגט אריין איינעם אין חרם, אבער ווען פון הימל איז מען ברוגז אויף כלל ישראל לאמיר זאגן און מען מאכט א טריקעניש, אפשר איז עס הארבער, איז דעמאלס דארפן תלמידי חכמים זיצן כמנודים וכאבלים, אבער ווען בית דין לייגט אריין איינעם אין חרם. איינער האלט מיט? האלא? וואס? כמנודים לשמים. ס'דא צוויי סארטן מנודים. ס'דא ס'דא צוויי סארטן מנודים. וואסערע פסוק? נו, נו וויל איך וויסן ווען מ'לייגט איינעם אריין אין חרם, בית דין אז מ'דארף זיצן בעטיפת הראש. וואס פארשטייסטו נישט? איך פארשטיי נישט וואס דו פרעגסט. צו וועם רעדט מען? ס'נישט קיין פסוק, די משנה זאגט אז אויב ס'רעגנט נישט ווייטער דארף מען זיך מתעטף זיין כאבלים וכמנודים לשמים. וואס מנודים? יא. נו. ניין, איך פארשטיי נישט, צוויי, איך פארשטיי נישט וואס דו פארשטייסט נישט. על כל פנים די גמרא בלייבט טאקע אזוי אז מען קען נישט ברענגען א ראיה פון מנודים לשמים, ווען ווען בית דין לייגט אריין איינעם אין חרם, מיינט דאך נישט אז זיי דארפן זיצן בעטיפת הראש, זיי דארפן זיצן כמנודים אזוי ווי דער אייבערשטער האט זיי מנדה געווען, נישט כמנודים אזוי ווי יענעם, נישט כ כף הדמיון כמנודים אזוי ווי בית דין, כמנודים אזוי ווי האסט מיך האסט מיך אוועקגעשטופט. מצורע מאי בעטיפת הראש תא שמע, אה, שטייט דאך בפירוש והצרוע אשר בו הנגע ועל שפם יעטה, שטייט דאך קלאר ועל שפם יעטה, איך לערן יעצט פאר, איך רעד צו דיר שפעטער, ועל שפם מכלל געדרינגען שחייב בעטיפת ראש שמע מינה, דו קענסט דיך נאך מיטכאפן מיט די גמרא משה שמואל, מ'האלט יעצט ביי די צוויי הלכות האבן מיר שוין געלערנט. מ'איז אריינגעפארן דא מענין לענין, מ'האט דאך אנגעפאנגען רעדן די נעכטיגע שיעור צו אבילות איז דוחה יום טוב, וואס האבן מיר געשמועסט? יום טוב איז דוחה אבילות, יא? און נאכדעם האב איך אויך געהאט א קשיא צו יום טוב איז דוחה מנודה מצורע געדענקסטו? נו וואס איז געבליבן? חנה? כ'הער נישט? וואס? נישט מנודה? מצורע. ס'איז נישט דוחה. און מנודה האט מען געפרעגט, מנודה האט מען גערעדט אז וואס? נאר אז מ'איז מתיר. יעצט די צווייטע, סאו די ערשטע זאך פון די היינטיגע שיעור האט מען גערעדט צו א אבל מעג זיך שערן. ס'איז געבליבן א אבל טאר זיך נישט שערן, א מנודה טאר זיך נישט שערן, א מצורע טאר זיך נישט שערן. די צווייטע זאך איז געווען וועגן, וועגן, וועגן צו מ'דארף זיך מתעטף זיין. נו. כ'האלט אינמיטן פארלערנען, כ'רעד צו דיר שפעטער, וואס קאלסטו נאכאמאל? און די דריטע זאך, אבל אסור להניח תפילין, א אבל טאר נישט לייגן קיין תפילין, ווייל וויבאלד די אייבערשטער האט געזאגט פאר יחזקאל פארך חבוש עליך, דיין ווייב גייט שטארבן און בלייב גיי ווייטער אנגעטון מיט תפילין, איז געדרינגען מכלל דכולי עלמא אסור, אז סתם א אבל טאר נישט, נו מנודה מאי בתפילין, די גמרא ווייסט נישט, ספק, מצורע מאי בתפילין, תא שמע, קוק אין די פסוק, שטייט והצרוע, והצרוע, וואס איז די איבעריגע ווארט והצרוע, מ'האלט דאך אינמיטן רעדן פון הצרוע. והצרוע, לרבות כהן גדול אז א כהן גדול גייט אן צרעת. שטייט ווייטער בגדיו יהיו פרומים, וואס טייטש פרומים? צוריסענע קליידער, ראשו יהיה פרוע, נו אין פרוע אלא גידול שער, אז מען דארף לאזן וואקסן די האר, דברי רבי אליעזר, רבי עקיבא אומר שטייט נאמר הוויה בראש. וראשו יהיה, יהיה מיינט הוויה, ונאמרה הוויה בבגד בגדיו יהיה, און מאכט מען א היקש, איז מה הוויה האמורה בבגד איז דבר שחוץ מגופו, יא די בגדים איז דאך נישט די גוף, איז אף הוויה בראש איז דבר שחוץ מגופו, מ'רעדט נישט פון די האר, א זאך וואס איז אויפן קאפ, נו לכאורה מאי לאו מיינסטו דען נישט אז מ'רעדט דא פון תפילין, אז די פסוק קומט זאגן טו נישט אן קיין תפילין, סאו זעה איך פון דא לויט רבי עקיבא איז א אבל אסור בתפילין, נישט א אבל א מצורע. האלא? אבל ווייס איך פון יחזקאל. א מצורע אסור בתפילין. אמר רב פפא לא, ווער זאגט אז ס'מיינט, ווער זאגט אז ס'מיינט תפילין? ווער זאגט אז ס'מיינט תפילין? אפשר מיינט עס א אנדערע זאך, א קיסמא וסודרא. דיין שיינע היטל מיט דיין שיינע שאל מיט דיין שיינע טלית, מיט דעם וואס איך, אבער תפילין מעג מען יא לייגן, סאו עס איז געבליבן אזוי. די דריטע הלכה אז א אבל איז אסור להניח תפילין, מצורע און אבל, ספק. ווייטער, פערדע הלכה, שרייבסט נאמבערס שייע? פיר, אבל אסור בשאילת שלום, א אסור, א אבל טאר נישט, טאר נישט גריסן. ווייל ס'איז דא דער, ווייל דער אייבערשטער זאגט פאר יחזקאל, האנק דום, וואס טייטש דום? וידום אהרן, שווייג! שווייג פון פרעגן שלום. פאר א מינוט דמאי בשאילת שלום, אמר רב יוסף קוק די משנה פון מסכת תענית, און ס'שטייט דארט אז אויב ס'רעגנט נישט נאך די אלע תעניתים, דארפן זיי, די תלמידי חכמים דארפן זיצן בשאילת שלום שבין אדם לחבירו כבני אדם הנזופים למקום, איז די זעלבע זאך א מנודה וואס איז נזוף פון בית דין פון די ציבור, אמר ליה אביי דילמא מנודה לשמים שאני דחמיר, אפשר דאס איז עפעס א אנדערע בחינה, כמנודים, נישט כמנ, ס'דא צוויי כף'ס. ס'איז דא אזוי ווי מ'האט מיך יעצט מנדה געווען פון אויבן, אדער אזוי ווי דער מנודה. פיין, ווייסט מען טאקע נישט. סאו ס'איז געבליבן אז ומצורע מאי בשאילת שלום תא שמע. שטייט ועל שפם יעטה, לערן איך ארויס שיהיו שפתותיו מדובקות זו בזו. פארמאך דיינע ליפן. שיהיה כמנודה וכאבל. העלא? כמנודה וכאבל ואסור בשאילת שלום שמע מינה, זעה איך אז א מצורע טאר נישט, נו פרעגט די גמרא ונפשוט מינה למנודה, נו דרינג ארויס פון די ברייתא ווייל דו זאגסט דאך אין די ברייתא כמנודה. אמר רב אחא בר פנחס משמיה דרב יוסף מי קתני, צו דען שטייט אין די ברייתא יהא כמנודה שאסור בשאילת שלום? שטייט נישט שיהא כמנודה, שיהא כמנודה וכאבל במילי אחרניתא, און די ברייתא פירט אויס אז א מצורע איז אסור נמי בשאילת שלום. מארגן זעליג. שוין דא ברכת התורה? האבן מיר שוין געלערנט פיר הלכות. א אבל טאר זיך נישט שערן, א אבל דארף זיך אראפבינדן דעם דעם קאפ, און א אבל טאר נישט. תפילין און א אבל טאר נישט גריסן און מנודה מצורע געדענק איך שוין נישט אלעס. געדענקסט חנא? אקעי מיר גייען מיט סוף שיעור מאכן א סך הכל. די פיפטע הלכה, ווער ס'האט א אייגענע גמרא קען זיך עס אזוי ווי פיפטע הלכה, אבל אסור בדברי תורה, וויבאלד די אייבערשטער זאגט פאר מדקאמר רחמנא ליחזקאל דום, דום שווייג, שווייג פון זאגן משניות, שווייג פון זאגן גמרא, מנודה מאי בדברי תורה, אמר רב יוסף תא שמע, מנודה שונה, ער מעג לערנען, ער מעג לערנען פאר אנדערע, ושונין לו, און מען מעג לערנען מיט אים, ונשכרין לו, נשכר, ער מעג זיך פארדינגען צו, לאמיר זאגן ער איז א ער איז א ארבעטער, ונשכרין לו, מה שאין כן א מוחרם, איינער וואס איז אין חרם. געווענליך גייט עס אזוי, מען לייגט איינעם אין נידוי, עס גייט ביז דרייסיג טעג און מען ווארט ער זאל ער זאל קומען איבערבעטן דעם בית דין און פאלגן, אויב גייט אריבער נאך א תקופה פון נאך דרייסיג טעג, דעמאלטס ווערט ער שוין אין חרם, עס איז נאך הארבער. מוחרם לא שונה, ער טאר נישט פארלערנען פאר אנדערע, ולא שונין לו, מען טאר נישט לערנען פאר אים, לא נשכר, ער קען זיך נישט פארדינגען פאר אנדערע, ולא נשכרין לו, אבל שונה הוא לעצמו, פאר זיך אליינס קען ער לערנען, פארוואס שלא ישכח את תלמודו, שלא יפסיד את תלמודו, שלא יפסיק שטייט ביי אונז, אבער מיר זענען גורס דא שלא ישכח, שלא יפסיד. ועושה לו חנות קטנה בשביל פרנסתו, ער מאכט זיך א קליינע געשעפטעלע, פשוט ווייל אויב טאר ער זיך נישט פארדינגען און קיינער טאר נישט קומען פאר אים, ווי אזוי וועט ער האבן פרנסה? ואמר רב, וואס טייטש ער מעג פארקויפן וואסער, ער מעג שטיין ביי די ביי די הייוועיס, ביי די אינטערסעקשאנס, ביי די וואשינגטאן ברידזש, מיט מיט די זביניה מיא בפקתא דערבות, ער מעג שטיין דארט ביי די דזשארדזש וואשינגטאן ברידזש פארקויפן באטלעך וואסער אינדרויסן, שוין. שמע מינה זעה איך פון דא אז וואס? משה שמואל? אז א מנודה מעג לערנען תורה און מצורע מהו בדברי תורה תא שמע, שטייט אין פסוק והודעת לבניך ולבני בניך, זאלסט לערנען מיט דיינע קינדער און מיט דיינע אייניקלעך, און נאכדעם שטייט ווייטער יום אשר עמדת לפני ה' אלקיך בחורב, וואס איז די סמיכות אין די פסוקים מה להלן פונקט ווי ביי קבלת התורה ביי בארג סיני זענען אידן געשטאנען באימה ביראה וברתת ובזיעה, אידן האבן געלערנט אלע מין מיט א מורא'דיגע יראת שמים. מיט א שוויץ און מיט א ציטער, אף כאן באימה ביראה וברתת ובזיעה. ס'דא די מקור פון, כ'מיין זיעה מיינט פון מיט שאקלען, יא? אזוי האט מען געלערנט אין מסכת, ווי ווי גייט די גמרא שוין? ברכות. וועסט אריינקוקן אין ברכות באימה ביראה וברתת ובזיעה, איז דא אונטן איז דא א ליקוטי מפרשים פון אונטן? איינער זאגט פשט אז בזיעה פון דא לערנט מען ארויס מכאן אז מען זאל זיך שאקלען בשעת לערנען אף כאן באימה ביראה וברתת ובזיעה מכאן אמרו הזבים די אלע וואס זענען קראנק בטומאת זב והמצורעים מיט די קרעציגע בועלי הנידות אויב איינער האט בועל געווען א נידה מותרין לקרות בתורה זיי מעגן לערנען מקרא בנביאים ובכתובים ולשנות במדרש ובתלמוד ובהלכות ובאגדות אבער א בעל קרי איז אסור בדברי תורה בעל קרי דאס קומט דאך פון קלות ראש. דאס קומט דאך פון פון נישט פון נישט זיין אפגעהיטן, איז דארפסט דיך גיין טובל'ען. שמע מינה אז א מצורע איז מותר בדברי תורה. סאו וואס איז געבליבן? א אבל איז אסור בדברי תורה, און א מנודה און א מצורע איז מותר. עסט מאכן א טשארט פון אלע דרייצן זאכן, עסטו קענען זיך צוזאמנעמען די גאנצע דף גמרא. די זעקסטע הנהגה, אבל אסור בתכבוסת, א אבל דארף גיין פארשמירטע קליידער, פארשוויצטע קליידער, ער טאר נישט וואשן די קליידער ווייל ס'שטייט וישלח יואב תקועה, יואב האט געוואלט אונטערשטעלן א קלוגע פרוי זאל גיין צו דוד און פארזאגן פונקטליך וועם מ'זאל אויפנעמען פאר מלך, אזוי ווי איינער וואס וואס ניין וואס איז געווען דעמאלטס ביי אבשלום? ביי אבשלום, דוד האט נישט געוואלט קוקן אויף אבשלום אין פנים, האט יואב געמאכט א גאנצע מעשה מיט א פרוי וואס האט פארלוירן א קינד, זי וויל נישט רעדן מיט אים, וישלח יואב תקועה, יואב האט געשיקט אויף די שטאט תקועה, דארט איז געוואקסן די גוטע אויל, ויקח משם אשה חכמה, זי האט גענומען א קלוגע פרוי, ויאמר אליה התאבלי נא, מאך דיך ווי דו ווי דו טרויערסט, ולבשי נא בגדי אבל, וואס הייסט ולבשי נא בגדי אבל? טו דיך אן בגדים פון אבל, דאס טייטש פארשמירטע קליידער, קליידער וואס מ'האט נישט אויסגעוואשן. ואל תסוכי שמן, לייג נישט קיין פערפיום והייתי כאשה זה יאמר רבה מתאבלת על מת, זע איך דאך פון דא אז א אבל דארף טאר נישט וואשן די קליידער. וואס טוט זיך מנודין ומצורעים מה הן בתכבוסת? דא פרעגט די גמרא ביידע אויף איינמאל די קשיא, ווייל די תירוץ גייט זיין די זעלבע תירוץ וואס מ'האט געהאט ביי תספורת. תא שמע מנודין ומצורעין אסורין לספר ולכבס, מ'טאר זיך נישט שערן און מ'טאר נישט וואשן, שמע מינה על כל פנים, די צוויי הלכות ביזדערווייל, זיך שערן און וואשן די קליידער, זענען אלע אסור, אלע דריי אסור. די זיבעטע הלכה, אבל חייב בקריעה דארף צורייסן די קליידער דקאמר להו רחמנא לבני אהרן, ווייל דער אייבערשטער זאגט פאר די בני אהרן וואס זענען געבליבן נאך די מיתת נדב ואביהוא, ובגדיכם לא תפרמו, עטס זאלטס נישט רייסן ענקער קליידער, איז געדרינגען פון דא מכלל דכולי עלמא מיחייבי. מנודה מאי בקריעה, צו א מנודה דארף צורייסן די קליידער, די גמרא ווייסט נישט תיקו. מצורע מאי בקריעה תא שמע, שטייט דאך בפירוש אין די תורה, בגדיו יהיו פרומים שיהיו מקורעים, שמע מינה געדרינגען אז א מצורע מחויב בקריעה. און איצט וועט מען שוין זען שפעטער, איך וועל אויסרעדן שפעטער נאכן שיעור, איך קען עס שוין יעצט זאגן, אז וואס טוט זיך מיט די אלע תיקו'ס? די אלע תיקו'ס נעמט מען אן לקולא. די אלע תיקו'ס פון די היינטיגע שיעור, די דרייצן הלכות, ווי די די חכמים האבן נישט געקענט מכריע זיין, נעמט מען לקולא אז א מנודה דארף נישט צורייסן די קליידער. די אכטע הלכה, אבל חייב בכפיית המיטה, ער דארף איבערדרייען די בעט. דאס איז שוין היינטיגע בעטן, אבער אמאליגע בעטן, ס'קומט אויס אז די אז ס'קומט אויס אז די געלעגער קומט אויס ממש נעבן דער ערד, ווייל די די פיסלעך זענען פון אונטן לענגער, און פון אויבן קומט עס ארויס ממש א משהו, קומט אויס אזוי ווי, אדער בכלל נישט, קומט אויס אז אז א. פארוואס? דתני בר קפרא, דף ט"ו עמוד ב', די אייבערשטער האט געזאגט פאר, די אייבערשטער זאגט אונז, דמות דיוקני נתתי בהן, זאגט רש"י בצלם אלקים עשה את האדם, דמות, דיוקני נתתי בהן, ובעוונותיהם הפכתיה, איך האב עס געדארפט אוועקנעמען, איז כפו מטותיכם עליה, דרייטס איבער ענקער בעטן אזוי ווי צו ווייזן אז אז דער אייבערשטער האט אוועקגענומען דמות דיוקני. אדער ווי ער זאגט דא אז דורך די בעט ברענגט מען דאך די מענטשן, אדער אויפן בעט ווערט דאך פריה ורביה. מנודה ומצורע מה הן בכפיית המיטה, תיקו. פיין. די ניינטע הלכה, אבל אסור בעשיית מלאכה, א אבל טאר נישט ארבעטן, דכתיב והפכתי חגיכם לאבל, כ'וועל איבערדרייען ענקערע ימים טובים פאר אבילות. וואס די וואס איז די חג לאבל? מה חג, פונקט ווי א יום טוב איז אסור מלאכה, אף אבל אסור מלאכה. מנודה מה בעשיית מלאכה, אמר רב יוסף תא שמע, מ'האט דאך געלערנט אויבן די ברייתא אז כשאמרו אסור בעשיית מלאכה, שי הער. און די חכמים האבן געזאגט ביי תענית ציבור אז מען טאר נישט ארבעטן, לא אמרו אלא ביום, אבל בלילה מותר, וכן אתה מוצא במנודה ובאבל, די זעלבע זאך איז ביי מנודה, אה, איז דאס וואס שטייט וכן אתה מוצא במנודה ובאבל מאי לאו מיינסטו נישט אכולהו אז ס'גייט ארויף אויף אלע הלכות פון די ברייתא, אז וואס אז פונקט ווי א אז פונקט ווי א תענית ציבור טאר מען נישט ארבעטן, איז א מנודה און א אבל, זאגט די גמרא לא, אפשר קענסט רעדן פון א שיירא, אפשר רעדט מען דא פון אנדערע אנדערע הלכות פון פון תענית ציבור, אבער בעצם אויף אסי תא שמע קום זען די ברייתא, שטייט מנודה שונה, א מנודה מעג מען מעג לערנען מיט אים, ושונה לא, נשכר ער מעג זיך פארדינגען ונשכרין לא, אה! ער מעג ארבעטן, נשכר! איז שמע מינה, מצורע מאי בעשיית מלאכה תיקו, די גמרא ווייסט נישט. מיר זעען די צענטע הלכה, אבל אסור ברחיצה, א אבל טאר נישט גיין אין שאוער, טאר זיך נישט גיין באדן, דכתיב, ווייל די אייבערשטער, ניין, ווייל יואב האט געזאגט פאר די קלוגע פרוי וואס גייט זיך פארשטעלן אריינצוגיין צו דוד צו מאכן שלום מיט אבשלום, ואל תסוכי שמן, זאלסט דיך נישט. אנשמירן מיט אויל, ורחיצה בכלל סיכה, מנודה מאי ברחיצה, אמר רב יוסף תא שמע, כשאמרו די אלע הלכות פון תענית ציבור אסור ברחיצה, לא אמרו כל גופו, מען טאר זיך נישט די גאנצע גוף, אבל פניו ידיו ורגליו מותר, וכן אתה מוצא במנודה ובאבל, אז וואס? איז מאי לאו אכולהו, אויף די גאנצע ברייתא דארט אויף אלעס אפילו אויף רחיצה, זעה איך פון דא אז א מנודה איז אסור ברחיצה, אמרי לא, די לעצטע שורה פון די ברייתא וכן אתה מוצא במנודה ובאבל קען זיין א שיירא אויף אנדערע הלכות אבער נישט אויף רחיצה, ווייל דו רעכנסט זיך דארט אויס צען הלכות וואס וואס גייט אן ביי תענית ציבור, מצורע מאי ברחיצה תיקו. לאמיר זען די עלעפטע הלכה, אבל אסור בנעילת סנדל, א אבל טאר נישט גיין מיט קיין שיך, מדקאמר ליה רחמנא, ווייל די אייבערשטער זאגט פאר יחזקאל אז דיין ווייב גייט שטארבן און איך וויל נישט זאלסט האלטן אבילות, ונעליך דיינע שיך תשים ברגלך זאלסטו גיין אנגעטון אויף דיין פיס, מכלל איז געדרינגען דכולי עלמא אסור, אז סתם א אבל איז אסור בנעילת הסנדל, מנודה מאי בנעילת הסנדל, אמר רב יוסף תא שמע, שטייט דאך אין די ברייתא כשאמרו חכמים, די חכמים האבן געזאגט אז א תענית ציבור איז אסור בנעילת הסנדל, לא אמרו אלא. בעיר, נאר אין שטאט, אבער אז א מענטש גייט ארויס אינדרויסן פון שטאט איז אים שווער צו גיין, אבל בדרך מותר, הא כיצד, דעמאלטס וויאזוי קען ער טון, איז יצא לדרך ווען ער גייט אויפן וועג נועל טוט ער אן די שיך, נכנס לעיר ער קומט אן אין שטאט חולץ, און די ברייתא פירט אויס וכן אתה מוצא במנודה ובאבל, מאי לאו מיינסטו דען נישט, אכולהו אז די מאמר גייט ארויף אויף אלעס, גמרא לא, ס'גייט ארויף א שיירא אויף נישט. כ'ווייס נישט וויפיל הלכות בלייבט נאך איבער דארט, אבער קודם נישט אויף דאס און נישט אויף דריי זאכן נישט. מצורע מאי בנעילת סנדל תיקו. יעצט לאמיר זען די צוועלעפטע הלכה אבל אסור בתשמיש המיטה, א אבל איז אסור צוזאמען מיט די ווייב דכתיב ווייל ס'שטייט נאכדעם וואס איז וואס איז געשטארבן דער קינד איז געשטארבן ביי דוד המלך דער קינד פון בת שבע וינחם דוד את בת שבע אשתו און שפעטער ויבא אליה. איז געדרינגען פון דא אז נאכדעם וואס ער וואס ער האט געטרייסט, נאכדעם וואס האט זיך געענדיגט די שבעה, ויבא אליה איז ער געקומען צו בת שבע, מכלל איז געדרינגען אז אין די ימי אבילות דמעיקרא אסור איז אסור בתשמיש המיטה, מנודה מאי בתשמיש המיטה, אמר רב יוסף תא שמע, דא דארפסטו שוין מיטהאלטן קאפ, כל אותן שנים שהיו ישראל במדבר, פון די חטא המרגלים, זענען דאך געווען מנודין היו, יא? די אידן אין מדבר זענען דאך געווען מנודים היו, זאגט רש"י, למקום. העלא? מנודין היו למקום, און מיט דעם אלעם ושמשו מטותיהם, ס'איז דאך געווען קינדער, מ'האט דאך געהאט קינדער אין מדבר. סאו פערציג יאר אין מדבר דרייט מען זיך ארום חטא המרגלים, מנודה, און מען האט קינדער, זעה איך פון דא אז מען מעג זיין מיט די ווייב. אמר ליה אביי, פון דעם ברענגסטו א ראיה אז א מנודה פון בית דין מעג זיין מיט די ווייב, ודילמא מנודה לשמים שאני דקיל. אפשר פון הימל מנודה איז נישט אזא נידוי ווי בית דין לייגט. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, קיל? והא אמרת חמור? פריער האב איך געוואלט ארויסלערנען א זאך פון מנודה פון א תענית זאגסטו מיר חמור. זאגט די גמרא, שריי נישט, איך בין ספוקי מספקא ליה, איך בין מסופק צו נידוי לשמים איז חמור צו קל, מען קען זאגן עס איז מען קען זאגן נידוי פון הימל איז חמור, ס'דא א סברא צו זאגן ס'קומט פון אויבן, מען קען זאגן ניין, למעשה בית דין תורה לא בשמים היא. סאו קען איז ממילא ווען דו ווילסט מיך ארויסלערנען א הלכה פון לשמים זיל הכא, וועל איך גיין אז וואס? ווען דו ווילסט מיר ארויסלערנען אז וואס? א קולא, וועל איך גיין זאגן אז ס'איז חמור, קא מדחי ליה, און ווען דו ווילסט מיך ארויסלערנען א א א חומרא קען איך זאגן אזוי וזיל הכא. על כל פנים. קא מדחי ליה, על כל פנים די גמרא בלייבט אז מען קען נישט ארויסלערנען, מען ווייסט נישט צו א מנודה איז מותר. בתשמיש המיטה, מצורע מאי בתשמיש המיטה תא שמע, שטייט דאך אין די ברייתא מ'האט שוין געהאט אויבן וישב מחוץ לאהלו, אז דער מצורע ווען ער ציילט די זיבן טעג דארף ער זיצן אינדרויסן, וואס מיינט לאהלו? שיהא כמנודה וכאבל ואסור בתשמיש המיטה, פארוואס? ווייל ואין אהלו אלא אלא אשתו, ווייל משה רבינו זאגט נאך בארג סיני נאך מתן תורה ווען מען בשעת מתן תורה האט מען דאך נישט געטארט זיין מיט די ווייב, לך אמור להם גיי זאג פאר די אידן שובו לכם לאהליכם, סאו זעה איך פון דא אז וואס? אז א מצורע איז אסור בתשמיש המיטה כמנודה וכאבל, נו פרעגט די גמרא ושמע מינה, נו ונפשוט נמי למנודה, חנא ביסט דא? אז וואס? כ'הער נישט, בימי ספירו. כ'הער נישט. מ'קוק אריין. קוק אריין אין תוספות, בימי פירוש בימי ספירו יא, ובימי חליטה פליגי בה לעיל. האט זיך געדענקסט די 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 מחלוקת אויבן צו כי האי גוונא קיצור. נו פרעגט די גמרא אבער ונפשוט נמי למנודה. די גמרא אמר רב הונא בריה דרב פנחס איך האב דיר נישט געזאגט. איך האב דיר נישט אז אז כמנודה שאסור בתשמיש המיטה די זעלבע תירוץ ווי אויבן. ואסור בתשמיש המיטה כמנודה וכאבל במילי אחרניתא. און דער מצורע איז אסור נמי בתשמיש המיטה. 12 הלכות האבן מיר געהאט ביז דערווייל, יא? האסט נישט געצייכנט. וויפיל הלכות? 12. א דרייצנטע הלכה, אבל אינו משלח קרבנותיו. א אבל קען אפילו נישט שיקן מיט א שליח, ווייל דתניא רבי שמעון זאגט, ואם זבח שלמים קרבנו, שלמים קומט אונז לערנען בזמן שהוא שלם בדעתו, ער איז ער איז ער איז ביי זיך. זאגט רש"י, שלם בדעתו שדעתו מיושבת עליו, ולא בזמן שהוא אונן. נו מנודה מהו שישלח קרבנותיו, אמר רב יוסף תא שמע, איך קען עס ארויסלערנען פון א סברא, כל אותן שנים שהיו ישראל במדבר, מנודין היו, ושלחו קרבנותיהן, און זיי האבן געשיקט זייערע קרבנות צו די משכן צו מקריב זיין, ממילא זעה איך פון דא אז וואס? יא? ווי ווייס איך אז זיי האבן מקריב געווען די קרבנות טאקע? כ'הער נישט? אפשר די אפשר נאר די לווים אפשר נאר די וואס זענען געווען מנודה? אמר ליה אביי ודילמא מנודה לשמים שאני דקיל, אפשר אז די זענען געווען אזוי ווי מנודה לשמים וואס קרבנות אבער ווען א בית דין לייגט אריין איינעם אין חרם אדער אין נידוי גמרא קיל והא אמרת חמיר ניין שא האסט דאך פריער געזאגט זאגט די גמרא ספוקי מספקא ליה מדחי ליה אהער און אהין מצורע מהו שישלח קרבנותיו תא שמע דתניא אונז האבן געלערנט אז. שטייט א פסוק אין יחזקאל, א כהן וואס איז טמא געווארן למת און ער דארף זיך מטהר זיין פאר ער גייט צוריק מאכן די עבודה, שטייט ואחרי טהרתו שבעת ימים יספרו לו, יא, ואחרי טהרתו טייטש אחר פרישתו מן המת, שבעת ימים דארף מען שפריצן אויף אים, וואס איז די יספרו לו? יספרו לו אלו שבעת ימי ספירה. ווי זעה איך פון דא אז וואס? אז א כהן ווען ער קערט זיך צוריק אדער פון טומאת מת אדער פון אדער פון האלטס מיט חנא וואס שטייט אין פסוק? קוק אריין די לעצטע פסוק ואחר טהרתו שבעת ימים יספרו לו וביום בואו אל הקודש אל החצר הפנימית יקריב חטאתו סאו דער כהן וואס איז געווען טמא דורך אחר טהרתו אחר פרישתו מן המת שבעת ימים אדער יספרו לו אלו שבעת ימי ספרו זעה איך פון דא אז ערשט יעצט זאגט ער דף טז זה עשירית האיפה שלו דאס איז די עשירית האיפה די חביתי כהן גדול וואס דער כהן גדול ברענגט זאגט רש"י שמביא כהן הדיוט שמחנכין אותו ווען מ'איז אים מחנך דברי רבי יהודה דאס טייטש ווען ער איז געווען א כהן גדול טמא בטומאת מת אדער צרעת האט ער נישט געקענט ברענגען האט דאך געקענט שיקן א שליח, רבי שמעון אומר, אז מ'רעדט דא נאר פון א מצורע, נאר פון א טומאת מת. בבואו יקריב בזמן שראוי לביאה ראוי להקרבה בזמן שאין ראוי לביאה אינו ראוי להקרבה. וואס זע איך פון דא? וואס זאגט רבי שמעון? כ'הער נישט? אז וואס? יא, אבער קריגן זיך נאר ארום צו מ'רעדט דא פון א מצורע צו נישט, מיין איך. וואס איז די חילוק? על כל פנים האבן מיר געלערנט דא וויפיל הלכות? הא? היינט האבן מיר געלערנט דרייצן הלכות און נעכטן האבן מיר געלערנט נאך הלכות, פערצן הלכות אין טאטאל. סאו לאמיר גיין שטייט צוזאמען, נו. צו ס'גייט אן, צו ס'גייט אן יום טוב. ווער וויל, ווער וויל, ווער וויל מיטהאלטן? איך דארף האבן דריי חברה. נו, שייע, דו רעדסט פון, מ'גייט אבל מצורע, אבל מנודה מצורע, נו. אבל גייט אן יום טוב? ניין. מנודה גייט אן יום טוב? יא? וואס זאגט מיר די גמרא? כ'הער נישט. וואס זאגט די גמרא? ס'גייט אן יום טוב דאס איז א ספק. דענקסט נישט. מצורע? גייט אן יום טוב. תספורת, יענקי איידליס איז גרינג, אלע דריי טארן נישט. טאר זיך נישט אפשערן, נישט קיין מנודה, נישט קיין נישט קיין אבל און נישט קיין מצורע. תפילין? תפיסת הראש? אבל איז חייב בתפיסת הראש. א מנודה? כ'הער נישט. א מנודה איז א ספק און א מצורע? א מצורע איז דאך א געהעריגע פסוק, יא? וואס איז די נעקסטע זאך? תפילין, הנחת תפילין. א מצורע טאר נישט לייגן, א אבל טאר נישט לייגן קיין תפילין. א מנודה מצורע, תיקו. ווייטער. שאילת שלום. א מצורע טאר נישט פרעגן. א אבל איז אסור און א און א מנודה איז מצורע איז אסור און א מנודה איז ספק. ווייטער. לערנען. נאר א אבל טאר נישט לערנען, ביידע מעגן לערנען. תכבוסת. אלע אסור, יא? די זעלבע, די זעלבע קשיא. טון מלאכה, א אבל טאר נישט טון קיין מלאכה, א מנודה מעג טון א מלאכה, שטייט דאך שוכרה לו, יא, ער מעג זיך פארדינגען, און א מצורע, ער מעג טון א מלאכה, א אבל, א מנודה. ניין? וואס האב איך געסקיפט? תכבוסת האב איך געזאגט יעצט, תכבוסת איז אלעס אסור, נו. אבל איז חייב בקריעה. א מנודה איז א ספק, און א מצורע איז חייב. כ'הער נישט, כפיית המיטה איז א מצורע מחויב, א אבל מחויב. כ'הער נישט. ביידע איז תיקו. ווייטער. אבל איז אסור בעשיית מלאכה, א מנודה מעג טון מלאכה, און א מצורע תיקו. אבל איז אסור ברחיצה, תיקו. א אבל טאר נישט גיין מיט קיין שיך, תיקו. א אבל איז אסור בתשמיש המיטה. ווייס נישט, ימי ס... וואס? ימי ספירה על כל פנים זיכער נישט. און א מנודה ווייס איך שוין נישט, ספק. א מצורע, א אבל טאר נישט שיקן קיין קרבנות. דאס איז עס, מ'איז אלעס אלעס דורך געגאנגען. ברוך השם האבן מיר האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, דאס איז דאך שמילי, דאס איז דאך די חיות פון א איד. איינער זאגט מיר ער קען נישט אויסהערן די שיעור. ווייל ער איז א סאטמארע חסיד, ער הערט נישט אויס די דף שיעור, ער הערט, ער מישט אויף יעדן טאג אויף די האטליין די לעצטע פאר ווערטער, און ער הערט יעדע מאל, זוכה געווען צו לערנען א דף, וואס זאל איך, וואס קען איך טון, איך טאר דאך נישט לערנען דעם דף. אבער ער הערט יעדע מאל נאכן שיעור, זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. קענסט לערנען די דף. דער ראש ישיבה איז אויך א סאטמארע חסיד. אונזער קהילה איז מוהרא"ש האט געשריבן אז יבניאל איז געבויט אויף אויף נו? ווער געדענקט? די צוויי צדיקים קדוש די הייליגע חתם סופר און די הייליגע קדושת לוי. די צוויי כוחות, איין איין כח פון הבדלו, כח פון נישט האבן צוטון מיט קיין מיט קיין מיט קיין חתם סופר, און די אנדערע זייט קדושת לוי קוקן גוט אויף זוכן נקודות טובות פון יעדן איינעם, אבער געדענקען מינים ואפיקורסים טאר מען נישט האבן. אונזער קהילה דא היכל הקודש איז געבויט אויף הייליגע סאטמארער רבי, אויף מוהרא"ש, דאס איז די גרונדשטיינער פון די קהילה. אבער ס'איז א דף גמרא, די רבי רעדט נישט פון דעם. און ויואל משה נישט על הגאולה ועל התמורה. ס'איז געווען בימים ההם, מ'האט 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 זיך מיט דעם אזוי אריינגעשלעפט מענטשן אין פארטייען און זאכן, אבער וואס, איך לערן פאר מיר א דף גמרא, וואס, שוין נישטא קיין אגודת ישראל, ס'איז א געפייגערטע פארטיי, ס'איז גארנישט, ס'איז דא, קיצור, ס'איז פאנדעישאנס, ס'קומט געלט, ס'גייט געלט דא, ס'גייט געלט דארט, וואס. צעריסן און צעשפליצן און צוהערסט יעדער איינער ער וואוט פאר מיך וואוט פאר מיך הבל הבלים. איך זיץ און איך לערן א דף גמרא, ס'איז מזכך א מענטש, ס'איז מטהר א מענטש, און אפילו איך פארשטיי נישט די דף, זאג די ווערטער, גורס זיין, זאגן די ווערטער. וואס האב איך געוואלט רעדן צו דיר, דו ביסט דאך א מלמד, האבן מיר געהאט אין די היינטיגע, וואס האבן מיר געהאט וועגן מלמדים, נו? וואס האבן מיר געהאט וועגן מלמדים? והודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני ה' אלקיך בחורב. דער רבי האט געזאגט אייערע קינדער זאלט איר צו וויסן טון וואס דא האט זיך געטון. ר' נתן זאגט דער רבי האט זיך געזאגט אזא קאך. דער רבי האט זיך געווארפן, אייערע קינדער זאלט איר צו וויסן טון וואס דא האט זיך געטון. דו זאלסט אריינלייגן די קינדער אז ס'איז דא א רבי, און דער רבי האט עצות פאר יעדן איד, עצות פון רעדן צום אייבערשטן. די זאך איז נאר אזוי, מלמדים דארפן האבן מורא'דיג אסאך סבלנות, ער מוז גלייבן, ער מוז גלייבן, קענען זיין א מלמד מוז מען גלייבן, ווייל מען זעט גארנישט וואס מען טוט אויף. מ'זעט גארנישט, נאר קינדער, קינדער ווארטן נאר ארויסצולויפן פון חדר, קינדער ווארטן צו שפילן, קינדער ווארטן צו טרעפן, צו טרעפן געלט, און צו טרעפן זאכן, און און צו מאכן, און צו קומען, און צו גיין, און איך דארף דיר פארציילן וואס איך, איך האב שוין אביסל פארגעסן פון קינדער, ווייל איך בין אויך געווען א מלמד, אבער דו ביסט זיצט זיך מיט קינדער, ווי ער קען אהער טון, ווי ער קען אהין טון, און ס'זעט אויס ווי ער הערט נישט אויס וואס מ'רעדט צו אים, ס'זעט אויס ווי ס'גייט נישט אריין אין אים, אבער יעדע, יעדע ווארט, בפרט א שמייכל. רעדן שיין צו א קינד, אכטונג געבן אויף קינדער. דו זיצט מיט זיי, אפשר קען מען מאכן ביי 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 פרישטאג און ביי לאנטש, מען טיילט זיך איין, איין מלמד זאל רעדן, היינט זאלסטו רעדן, היינט זאלסטו רעדן, געב דו א מעשה פון די פרשה, געב דו עפעס א שיינע מעשה פון א צדיק, רעד דו צו די קינדער. מען דארף רעדן צו קינדער פון קדושה. מען דארף רעדן צו קינדער פון קדושה, און בדרך כלל ווען מען רעדט פון דעם פאפט ארויס מעשות נאכדעם, ווייל סתם אזוי קינדער רעדן נישט, גייען נישט קומען פארציילן. דו ווייסט וואס מיינט זיין הייליג? וואס מיינט זיין הייליג? דו ווייסט אז מען טאר נישט לייגן די הענט ווי מען מאכט ווי מען מאכט וואס? ווי מען מאכט וואס? ווי מען מאכט די טוילעט, מען מעג זיך אפווישן, ווי מען מאכט קליין, ווי מען מאכט נאס. דארף מען זאגן פאר קינדער, איך וויש מיר דאך אפ, יא אוודאי דארפסטו דיך אפווישן, מען רעדט נישט דא פון פון לייגן די הענט פון אונטן ווען מען דארף זיך אפווישן, ווי מען מאכט קליין. ווי מען מאכט נאס, מען טאר נישט אנכאפן, און אויב איינער נעמט דיך אין א זייט, דאס רעדן צו די קינדער, נישט יעדן טאג, א מלמד אין קרית יואל, יואל פרעגט מיך, וויפיל מאל דארף מען רעדן צו קינדער? וויפיל מאל דארף מען, איינמאל א חודש, איינמאל א וואך, איינמאל א, דער שיעור זאל מיך מדריך זיין. אינעם זעלבן מעסעדזש פרעגט ער אויך, און וואס זאל איך טון אז א טאטע קאלט מיך אן אז א קינד זאגט אז איינער פון די קינדער פירן זיך נישט איידל. האסט דאך שוין אליינס פארענטפערט דיין תירוץ. וויפיל מאל דארף מען רעדן? און א טאטע האט מיך געקאלט זאגן אז איינער פון די קינדער קומען אהיים פון חדר זאגן אז דא א קינד אין די זייט וואס ציט זיך אראפ די הויזן. דארפסטו מיך קאלן פרעגן יעצט וויפיל מאל צו רעדן? און ער וויל וויסן ווייל ער האט אזעלכע מחיצה'לעך אין חדר צו מען זאל ארויסטראגן אלע מחיצות זאל קינדער זיך נישט קענען באהאלטן. דארפסט נישט ארויסטראגן קיין מחיצות, דארפסט רעדן צו די קינדער. אז דו רעדסט צו די קינדער מעג זיין מחיצה'לעך פון די זייטן, אז דו רעדסט נישט, אפילו ס'איז דא א פלעינע באקס אונטער דיין נאז. דו ווייסט איך געהאט, איך בין געווען א מלמד און ביז איינס אזייגער, נאכדעם געווען נאך א מלמד. הערסט? אין כיתה ט', אזוי ווי ישיבה, כיתה ט', אזוי האבן זיי געמאכט, איך מיין דער מנהל האט פארשטאנען אז כדי עס זאל זיין הצלחה מיט כיתה ט', מאכן צוויי, קיצור, און שוין, און איך רעד פון קדושה, און אלעס ווען מען רעדט פון קדושה, מען רעדט עס מיט יראת שמים, מיט הארץ, קומט אלץ א קינד וויינען, קומט אלץ ארויס א מעשה. זאגט מיר א קינד אין חדר ביים צווייטן מלמד, עכט איז געווען אזא ערליכע מלמד דער צווייטער מלמד, נישט ארויסגענומען די אויגן פון חומש, געהאט א שטענדער, געהאט אזא שטענדערל, אראפגערוקט די גלעזער, פאר א שעה צייט האט ער געזאגט חומש מיט א מורא'דיגע ברען, הערסטו? און יונגלעך זענען געלעגן איינער אויפן צווייטנס שויס, מ'האט זיך געקיצלט אונטער די טיש, אינמיטן רעדן, ווילאנג ער האט נישט געהערט איינער רעדן האט ער נישט אויפגעהויבן די אויגן. איך בין געווען א מלמד, כ'האב נישט אריינגעקוקט אין די גמרא. כ'האב געגעבן א גנב ארויס א ווארט, געגעבן א קוק צו קענען ווייטער פארלערנען. כ'האב נאר געקוקט אויף די קינדער. אבער אזוי, אבער ווי איז ארויסגעקומען די מעשה? אז מ'רעדט, אז מ'רעדט קומט ארויס די מעשות. און מ'רעדט צו די קינדער נאכאמאל, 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 שוין. אלע, אלע ערליכע אידן. קומען יעדער איינער געקומען מיט וידוי דברים, נישט אז איך געהייסן מאכן וידוי דברים, אבער אבער דאס געשעהט! וואו א מלמד קומט ער הייבט אן רעדן אז מען דארף זיין הייליג, רבונו של עולם הייבט אן קומען אים וויינען אין א זייט, איך בין דאך געגאנגען צו א פעטער אויף שבת און ער האט מיך גענומען אין א זייט און מען איז אריין געקומען אין שלאף שטוב האט ער אראפ גענומען די דאכענע די דעק, ציט מיך אראפ די הויזן הייבט זיך אן צו שפילן מיט מיר, האט אזוי געוויינט, דא געוויינט, די קינדער יענע קינדער יענע קינדער, דארף רעדן צו קינדער. ווארט נישט עס זאל ווערן שפעט. רעד צו די קינדער פון פון רעדן צום אייבערשטן. זאג אים וואס דו דארפסט, בעט דעם אייבערשטן. קום, קום דא, קום דא, גיי דא אין א זייט, זאג, הייליגער באשעפער העלף מיין בובו זאל זיך אויסהיילן. רעד צו די קינדער פון אכטונג געבן אויף א צווייטנס געפילן. כ'האף אז ס'איז נאך א ברסלב'ער חדר דא. נאך א ברסלב'ער חדר? אדער ס'איז סתם געווארן אזוי ווי טרעדישענעל? די מענטשן וואס האבן פאר צוואנציג יאר צוריק געדארפט חיזוק, זענען אנגעקומען דא צוזאמען, און שוין, מ'שיקט שוין די קינדער דא אין חדר. איך דארף עס נישט האבן, איך מאך צו די חדר. איך דארף נישט קיין חדר, מיר איז גוט צו. אויב די חדר דא איז ווי אנדערע חדרים דארף איך דאך מיך שוין נישט פלאגן דא. דו כאפסט וואס איך זאג? איך וויל א ברסלב'ער חדר, אבער אויב די חדר איז פונקט ווי א אנדערע חדר, פיין. פארמאך די חדר. איך מוטשע מיך פאר די חדר. איך דארף בארגן געלט פאר די חדר.